Kasangkayan harus bisan diin gilalado. Kay ang mga Basaynun damo ang naayon kay respetado. Palit damo na hanga kay mga hukutan hirahin duro. Ang bungkuhan Basayhin ka progresibungan malimpyo. Kay nga tanan ang mga mulupyo, mga disiplinado. Magkupay nga atraksyon imo, nakikit ang kung ikaw bumato. Mga sikat inisalit damo itun mga parak tayo. Ang suhutong natural bridge dirigod ini naluluma. Ang kanong makaratuan hilin mga turista. Upod na ang balang takol suhay liwat dito ang pagkarigo. Kandaha ilawod kini ang rawis kay mga magkupay ang view. 51 nga barangay ang nasasakupan. Iba-iba nga klasihin kabuhi ang ginkukuhaan. Ini ang pagkumaog pangisdaan may higluak na kalubian. Mga pan-export nga banig nga tikong dinhigudan natik